By focusing on standardized, factual questions, I hope to combat the halo effect, where favorable first impressions โดยการมุ่ง influence เน้นไป later ที่คำถามข้อ judgments. เท็จจริงที่เป็นมาตรฐาน ฉันหวังว่าจะต่อสู้กับเฮโลคำตัดสินของนักแปล As a further precaution against halos, I instructed the interviewers to go through the 6 traits in a fix-ed sequence, rating each trait on a ข้อควรระวัง 5-point อื่น scale ๆสำหรับ before เฮโล going ฉัน on to แนะ the นำผู้ next. สัมภาษณ์ให้แก้ไขลักษณะ And that 6 ประ was การ that. การอ่านแต่ละการซื้อขายในระดับ 5 จุดก่อนที่จะดำเนินการต่อไปและนั่นก็คือ I informed the interviewers that they need not concern themselves with the recruit's future adjustment to the military. อนาคตของกลุ่มการปรับตัวในการเกณฑ์ทหาร I informed the interviewers that they need not concern themselves with the recruit's future adjustment to the military. Their only task was to elicit relevant อนาคต facts ของกลุ่ about มการ his ปรับตัว past ในการ and เก to ณฑ์ท use หาร that information to score each personality dimension. ข้อมูลให้คะแนนบุคลิกภาพแต่ละมิติ Your function is to provide reliable measurements, I told them. Leave the predictive validity to me, หน้าที่ของคุณ by คือ which กา I รให้ meant กา the รวัดที่ formula เชื่อ that ถื I อได้ was ฉันบอก going พ to วกเขา devise to combine their specific ratings. The โดย interviewers ที่จะมา came ถึงสุดที่ฉันกำลังจะคิดค้นเพื่อรวมเข้าด้วยกัน The interviewers came close to mutiny. These bright young people were displeased to be ordered, by someone hardly older than themselves, to switch off their intuition and focus entirely on boring factual questions. เพื่อปิดสัญชาตญาณและมุ่งเน้นไปที่คำถามข้อเท็จจริงที่น่าเบื่อ One of them complained, "You are turning us into robots?" หนึ่งในนั้นบ่นว่าคุณกำลังเปลี่ยนเราเป็นหุ่นยนต์ So I compromised. Carry out the interview exactly as instructed, I told them, and when you are done, have your wish, close your eyes, try to imagine the recruit as a soldier, and assign him a score on a scale of 1 to 5. ฉันบอกพวกเขาว่าสัมภาษณ์ตามที่ได้รับคำสั่งและเมื่อคุณทำเสร็จจะแล้วให้ความปรารถนาของคุณปิดตาลองนึกภาพผู้รับสมัครเป็นทหารและลูกชาย Several hundred interviews were conducted by this new method, and a few months later we collected evaluations of มี the การสัมภาษณ์ soldiers' 100 ครั้ง performance โดยใช้ from วิ the ธีการใหม่ commanding นี้ officers of the units to which they had been assigned. การประเมินผลการปฏิบัติงานของทหารจากผู้บังคับบัญชาหน่วยที่ได้รับมอบหมาย The results made us happy. As Meal's book had suggested, the new interview procedure was a substantial improvement over the old one. The sum of our 6 ratings predicted หนังสือ soldiers. ของใครแนะนำว่าขั้นตอนการสัมภาษณ์แบบใหม่มีการปรับปรุงอย่างมากจากแบบเก่าสำหรับคะแนนของเรา6 คนคาดการทหาร Performance much more accurately than the global evaluations of the previous interviewing method, although far from perfectly. We had progressed from completely useless ประสิ to ทธิภาพแม่น moderately ยำกว่าการประเมิน useful. ทั่วโลกของวิธีการ The big สัมภาษณ์ครั้งก่อนมากแม้ว่าจะยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบก็ตาม เราได้ก้าวหน้าจากวงเวียนใหญ่ที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงเป็นวงใหญ่ที่มีประโยชน์ปานกลาง The big surprise to me was that the intuitive judgment that the interviewers summoned up in the close your eye. ความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันคือการตัดสินโดยสัญชาตญาณที่ผู้สัมภาษณ์สรุปในชุดเสื้อผ้าที่คุณสวมอยู่ Exercise also did very well, indeed just as well as the sum of the 6 specific ratings. การออกกำลังกายก็ทำได้ดีเช่นกันเช่นเดียวกับผลรวมของการให้คะแนนที่เฉพาะเจาะจง6 ประการ I learned from this finding a lesson that I have never forgotten: intuition adds value even in the justly derided selection interview,
but only after a disciplined collection of objective information and disciplined scoring of separate traits. ฉันได้เรียนรู้จากการค้นพบบทเรียนนี้ที่ฉันไม่เคยลืมสัญชาตญาณเพิ่มคุณค่าแม้ในการสัมภาษณ์คัดเลือกที่ถูกเย้ยหยันแต่หลังจากการรวบรวมข้อมูลตามวัตถุประสงค์อย่างมีระเบียบวินัยและการให้คะแนนคุณลักษณะที่แยกจากกันอย่างมีวินัย I set a formula that gave the close your eyes evaluation the same weight as the sum of the 6 trait ratings. ให้หลับตาประเมินน้ำหนักเดียวกันกับผลรวมของการจัดอันดับการค้าทั้ง 6 A more general lesson that I learned from this episode was do not simply trust intuitive judgment your own or that of others but do not dismiss it. บทเรียนทั่วไปที่ฉันได้เรียนรู้จากตอนนี้คืออย่าเชื่อการตัดสินโดยสัญชาตญาณของคุณเองหรือของผู้อื่นแต่อย่าละเลยมัน Some 45 years later, after I won a Nobel Prize in economics, I was for a short time a minor celebrity in Israel. ประมาณ 45 ปีต่อมาหลังจากที่ฉันได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ฉันก็เป็นผู้มีชื่อเสียงในอิสราเอลเพียงช่วงสั้น On one of my visits, someone had the idea of escorting me around my old army base, which still housed the unit that interviews new recruits. ในการเยี่ยมครั้งหนึ่งของฉันมีคนคิดจะพาฉันไปรอบๆฐานทัพเก่าของฉันซึ่งยังคงเป็นที่ตั้งของหน่วยที่สัมภาษณ์ทหารเกณฑ์ใหม่ On one of my visits, ในการเยี่ยมชมครั้งหนึ่งของฉัน I was introduced to the commanding officer of the psychological unit, and she described their current interviewing practices, which had not changed much from the system I had designed. There was, it turned out. ฉันได้รับการแนะนำให้รู้จักกับผู้บังคับบัญชาของหน่วยจิตวิทยาและเธอได้อธิบายวิธีปฏิบัติในการสัมภาษณ์ของพวกเขาในปัจจุบันซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากระบบที่ฉันออกแบบไว้มากนักมีมันเปิดออกพวกเขามีบางอย่าง I was introduced to the commanding officer of the psychological unit, and she described their current interviewing practices, which had not changed much from the system I had designed. There was, it turned out. การรับเจ้าหน้าที่หน่วยจิตวิทยาและเธออธิบายวิธีปฏิบัติในการสัมภาษณ์ในปัจจุบันซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากระบบที่ฉันออกแบบไว้มากนักมีมันเปิดออก A considerable amount of research indicating that the interviews still worked well. As she came to the end of her description of how the interviews are conducted, the officer added, and then we tell them, close your eyes. เมื่อเธอมาถึงตอนท้ายของคำอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กล่าวเสริมจากนั้นเราจะบอกให้พวกเขาหลับตาลง Do it yourself. The message of this chapter is readily applicable to tasks other than making manpower decisions. ทำด้วยตัวคุณเองข้อความในบทนี้ใช้ได้กับงานอื่นนอกเหนือจากการสร้างกำลังคน Implementing interview procedures in the spirit of Meal and Dawes requires relatively little effort but substantial discipline. Suppose that you need to hire a sales ขั้นตอนการ representative สัม for ภา your ษณ์ด้วยจิต firm. วิญญาณแห่งการรับประทานอาหารและดอสนั้นต้องใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อยแต่มีวินัยอย่างมากสมมติว่าคุณจำเป็นต้องจ้างตัวแทนขายสำหรับคนของคุณ If you are serious about hiring the best possible person for the job, this is what you should do. First, select a few traits that หา are กคุณจริงจังกับ prerequisites การ for จ้างคนที่ success ดี in ที่ this สุดสำหรับ position: งานนี้นี่คือ technical สิ่งที่คุณควร proficiency, ท engaging. ำขั้นแรกเลือกคุณลักษณะ 2-3 อย่างที่เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับความสำเร็จในตำแหน่งนี้ความสามารถทางเทคนิคมีส่วนร่วม
personality, reliability, and so on. Don't overdo it. 6 dimensions is a บุ good คลิกภา number. พความน่าเชื่อถือและอื่นๆอย่าหักโหมจนเกินไป6มิติเป็นตัวเลขที่ดี The traits you choose should be as independent as possible from each other, and you should feel that you can assess them reliably by asking a few factual questions. ลักษณะที่คุณเลือกควรเป็นอิสระจากกันมากที่สุดและคุณควรรู้สึกว่าคุณสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างน่าเชื่อถือโดยถามคำถามที่เป็นข้อเท็จจริง 2-3 ข้อ Next, make a list of those questions for each trait and think about how you will score it, say on a 1-5 scale. You should have an idea of what you will ทำราย calibrate. การคำถามเหล่านั้นสำหรับแต่ละลักษณะและคิดว่าคุณจะทำคะแนนได้อย่างไรพูดในระดับเดือน 1-5 คุณควรมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำ Very weak or very strong. อ่อนแอหรือแข็งแรง These มาก preparations should take you half an hour or so, a small investment that can make a significant difference in the quality of the people you hire. การเตรียมการเหล่านี้ควรใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงการลงทุนเพียงเล็กน้อยที่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในคุณภาพของคนที่คุณจ้าง To avoid halo EFFX, you must collect the information on one trait at a time, scoring each before you move on to the next one. Do not skip around. To เพื่อหลีกเลี่ยง evaluate เฮโล each อีเอฟเอฟ candidate, คุณต้องร add วบรว up ม the ข้อมูล 6 ในลัก scores. ษณะหนึ่งและให้ Because คะแนน you are in แต่ละ charge. ครั้งก่อนที่คุณจะไปยังคุณสมบัติถัดไปอย่าข้ามไปมาในการประเมินผู้สมัครแต่ละคนให้บวกคะแนนทั้ง 6 เพราะคุณมีหน้าที่ Because you are in charge of the final decision, you should not do a close your eyes. เนื่องจากคุณเป็นผู้รับผิดชอบการตัดสินใจขั้นสุดท้ายคุณไม่ควรหลับตา Firmly resolve that you will hire the candidate whose final score is the highest, even if there is another one whom you like better. Try to resist your wish to invent broken legs to change the ranking. ตั้งใจแน่วแน่ว่าคุณจะจ้างผู้สมัครที่มีคะแนนสุดท้ายสูงสุดแม้ว่าจะมีคนอื่นที่คุณชอบมากกว่าก็ตามพยายามขัดขืนความปรารถนาที่จะประดิษฐ์ขาหักเพื่อเปลี่ยนอันดับ A vast amount of research offers a promise. You are much more likely to find the best candidate if you use this procedure than if you do what people normally do in such situations. จำนวนการวิจัยเสนอสัญญาคุณมีแนวโน้มที่จะพบผู้สมัครที่ดีที่สุดถ้าคุณใช้ขั้นตอนนี้มากกว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่คนปกติทำในสถานการณ์ดังกล่าว Which is to go into the interview unprepared and to make choices by an overall intuitive judgment such as I looked into his eyes and liked what I saw. ซึ่งก็คือการเข้าไปสัมภาษณ์โดยไม่ได้เตรียมตัวและตัดสินใจเลือกโดยสัญชาตญาณโดยรวมเช่นฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขาและชอบสิ่งที่ฉันเห็น Speaking of judges versus formulas. Whenever we can การพูดของผู้พิพากษากับสูตรเมื่อใดก็ตามที่เรา Whenever ทำ we ได้ can replace human judgment by a formula, we should at least consider it. เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถแทนที่การตัดสินของมนุษย์ด้วยสูตรได้อย่างน้อยเราก็ควรพิจารณามัน He thinks his judgments are complex and subtle, but a simple combination of scores could probably do better. เขาคิดว่าการตัดสินของเขาซับซ้อนและละเอียดอ่อนแต่การรวมคะแนนอย่างง่ายน่าจะทำได้ดีกว่านี้ Let's decide in advance what weight to give to the data we have on the candidate's past performance. มาตัดสินใจกันล่วงหน้าว่าจะให้น้ำหนักเท่าไหร่กับข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาของผู้สมัคร Otherwise we will give too much weight to our impression from the interviews. มิฉะนั้นเราจะให้น้ำหนักมากเกินไปกับความประทับใจของเราจากการสัมภาษณ์
Expert intuition, when can we trust it? สัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญเมื่อใดที่เราไว้ใจได้ Professional controversies bring out the worst in academics. การโต้เถียงอย่างมืออาชีพนำมาซึ่งสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในด้านวิชาการ Scientific journals occasionally publish exchanges, often beginning with someone's critique of another's research, followed by a reply and a rejoinder. I have always thought that these exchanges are วาร a สาร waste วิ of ทยาศาสตร์ time. เผยแพร่การแลกเปลี่ยนเป็นครั้งคราวมักเริ่มต้นด้วยการวิพากษ์วิจารณ์งานวิจัยของผู้อื่นตามด้วยการตอบกลับและการทบทวนพวกเขาคิดเสมอว่าการแลกเปลี่ยนเหล่านี้เป็นการเสียเวลา Especially when the original critique is sharply worded, the reply and the rejoinder are often exercises in what I have called sarcasm for beginners and advanced sarcasm. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำวิจารณ์ดั้งเดิมใช้ถ้อยคำรุนแรงการตอบกลับและการตอบโต้มักเป็นการฝึกฝนในสิ่งที่ผมเรียกว่าการเสียดสีสำหรับผู้เริ่มต้นและการเสียดสีขั้นสูง The replies rarely concede anything to a biting critique, and it is almost unheard of for a rejoinder to admit that the original critique was misguided or erroneous in any way. คำตอบนั้นแทบจะไม่ยอมรับคำวิจารณ์ใดๆเลยและแทบจะไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนเลยว่าจะยอมรับว่าคำวิจารณ์ต้นฉบับนั้นเข้าใจผิดหรือผิดพลาดไม่ว่าในทางใด On a few occasions I have responded to criticisms that I thought were grossly misleading, because a failure to respond can be interpreted as conceding error, but I have never found the hostile exchanges instructive. หลายครั้งที่ฉันได้ตอบสนองต่อการวิพากษ์วิจารณ์ที่ฉันคิดว่าทำให้เข้าใจผิดอย่างไม่มีการลดเพราะการไม่ตอบสนองอาจถูกตีความว่าเป็นการยอมรับข้อผิดพลาดแต่ฉันไม่เคยพบว่าการแลกเปลี่ยนที่ไม่เป็นมิตรนั้นมีประโยชน์ In search of another way to deal with disagreements, I have engaged in a few adversarial collaborations, in which scholars who disagree on the science agree to write a jointly authored paper on their differences. ในการค้นหาวิธีอื่นในการจัดการกับความไม่ลงรอยกันฉันได้เข้าร่วมในความร่วมมือที่เป็นปฏิปักษ์ซึ่งนักวิชาการที่ไม่เห็นด้วยกับวิทยาศาสตร์ตกลงที่จะเขียนบทความที่เขียนร่วมกันเกี่ยวกับความแตกต่างของพวกเขา And sometimes conduct research together. In especially tense situations, และ the บางครั้ง research ก็ is ทำการวิจัย moderated ร่วม by กัน an arbiter. และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ตึงเครียดการวิจัยจะถูกกลั่นกรองโดยผู้ตัดสิน My most satisfying and productive adversarial collaboration was with Gary Klein, the intellectual leader of an association of scholars and practitioners who do not like the kind of work I do. การทำงานร่วมกันของฝ่ายตรงข้ามที่น่าพอใจและมีประสิทธิผลมากที่สุดคือกับเกอีไคลน์ผู้นำทางปัญญาของสมาคมนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานที่ไม่ชอบงานที่ฉันนำ They call themselves students of naturalistic decision making, or NDM, and mostly work in organizations where the 0% Thai often study how experts work. พวกเขาเรียกตัวเอง The ว่า end นักเรียน members ของการตัด adamantly สิน reject ใจ the focus ตามธรรม on ชาติ biases หรือ in the NDM heuristics and และส่วน biases ใหญ่ทำงาน approach. ในองค์กรที่ 0% They ฉันมักจะศึกษาวิธีการทำงาน They call themselves students of naturalistic decision making, or NDM, and mostly work in organizations where the 0% Thai often study how experts work. พวกเขาเรียกตัวเอง The ว่า end นักเรียน members ของการ adamantly ตัดสิน reject ใจ the focus ตามธรรม on ชาติ biases หรือ in the NDM heuristics and และส่วน biases ใหญ่ทำงาน approach. ในองค์กรที่ 0% ฉันมักจะศึกษาวิธีการทำงานของผู้เชี่ยวชาญประเด็นสุดท้ายยืนกรานปฏิเสธการมุ่งเน้นที่ออ่างคอควายติดในแนวทางไฮวาริติกและอคติ
They criticize this model as overly concerned with failures and driven by artificial experiments rather than by the study of real people doing things that matter. They are deeply skeptical about the พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์ value โม of เดล using นี้ว่ากังวลมากเกินไปกับความล้มเหลวและขับเคลื่อนโดยการทดลองเทียมมากกว่าการศึกษาคนจริงที่ทำสิ่งที่สำคัญพวกเขาสงสัยอย่างมากเกี่ยวกับมูลค่าการใช้ value of using rigid algorithms to replace human judgment, and Paul Meehl is not among their heroes. Gary Klein has eloquently คุ articulated ณค่า this ของการใช้ position อัลกอ over ริทึม many ที่เข้มงวด years. เพื่อแทนที่การตัด This สิน is ข hard องมนุษย์และมื้ออาหารของพอลไม่ใช่วีรบุรุษของพวกเขาแกรี่ไคลน์ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่มันยาก This is hardly the basis for a beautiful friendship, but there is more to the story. I had never believed that intuition is นี่แทบ always จะไม่เป็นพื้น misguided. ฐานสำหรับมิตรภาพที่สวยงามแต่มีเรื่องราวมากกว่านี้ฉันไม่เคยเชื่อว่าสัญชาตญาณมักถูกเข้าใจผิด I had also been a fan of Klein's studies of expertise in fur fighters since I first saw a draft of a paper he wrote in the 1970s, and was impressed by his book Sources of Power. ฉันยังเป็นแฟนตัวยงของการศึกษาของใครเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญด้านนักผจญเพลิงตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นร่างกระดาษที่เขาเขียนในปี 1970 และรู้สึกประทับใจกับแหล่งที่มาของหนังสือของเขา Much of which analyzes how experienced professionals develop intuitive skills. I invited him to join in an FORT ส่วน to มากจะ map วิเค the ราะห์ว่าผู้ boundary เชี่ยว that ชาญที่มีประ separates ส the บการณ์พั marvels ฒนา of ทักษะทาง intuition สัญ from ชาต its ญาณอย่างไร flaws. He ฉันเชิญเขาเข้าร่วมในป้อมปราการเพื่อทำแผนที่ขอบเขตที่แยกลูกแก้วแห่งสัญชาตญาณออกจากข้อบกพร่องเขาจะ He was intrigued by the idea and we went ahead with the project with no certainty that it would succeed. We set out to answer a specific question: เขารู้สึกทึ่ง when กับแนว can คิ you ด trust นี้ an และ experienced เราดำเนินการ professional โครง who การต่อ claims ไป to โด have ย an ไม่มั่นใจว่า intuition? จะสำเร็จเราส่งออกไปเพื่อตอบคำถามเฉพาะเมื่อใดที่คุณสามารถไว้วางใจมืออาชีพที่มีประสบการณ์ซึ่งอ้างว่ามีสัญชาตญาณ It was obvious that Klein would be more disposed to be trusting, and I would be more skeptical. But could we agree on principles for เห็นได้ answering ชัด the ว่า general ใครจะไม่อยาก question? วางใจมากกว่าและฉันจะสงสัยมากขึ้นเราสามารถเห็นด้วยกับหลักการในการตอบคำถามทั่วไปได้หรือไม่ Over 7 or 8 years we had many discussions, resolved many disagreements, almost blew up more than once, wrote many drafts, became เป็น friends, เวลา and 8 ปีแล้ว eventually ที่เรา published มี a การอ joint ภิปรายห article ลาย with ครั้ the งแก้ไข title that ข้อขั tells ด the แย้งหลายค story. รั้งเกือบจะระเบิดมากกว่า1 ข้อเขียนร่างจดหมายหลายฉบับกลายเป็นเพื่อนกันและในที่สุดก็ตีพิมพ์บทความร่วมกับชื่อเรื่องที่บอกเล่าเรื่องราว Conditions for intuitive expertise. เงื่อนไขเป็นความเชี่ยวชาญโดยสัญชาตญาณ Indeed, we did not encounter real issues on which we disagreed, but we did not really agree. อันที่จริงเราไม่ได้พบปัญหาจริงที่เราไม่เห็นด้วยแต่เราไม่เห็นด้วยจริง Marvels and Flaws. Malcolm Gladwell's bestseller Blink appeared while Klein and I were working on the project, and it was reassuring to find ourselves in agreement about it. ๆ ความมหัศจรรย์และข้อบกพร่องผู้ขายที่ดีที่สุดของแมลเคิม แกลดเวลล์กระพริบตาปรากฏขึ้นในขณะที่ใครกับฉันกำลังทำงานในโครงการนี้และเรารู้สึกสบายใจที่พบว่าเราเห็นด้วยในเรื่องนี้ Gladwell's book opens with the memorable story of art experts faced with an object that is described as a magnificent example of a kouros, a sculpture of a striding boy. หนังสือของแกลดเวลเริ่มต้นด้วยเรื่องราวอันน่าจะจดจำของผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะที่ต้องเผชิญกับวัตถุที่ได้รับการอธิบายว่าเป็นตัวอย่างอันงดงามของคูรอสซึ่งเป็นรูปปั้นของเด็กชายก้าวย่าง Several of the experts had strong visceral reactions. They felt in their gut that the
ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมีปฏิกิริยาทางอวัยวะภายในที่รุนแรงซึ่งพวกเขารู้สึกได้ในอุทธรณ์ของพวกเขาว่า Statue was a fake but were not able to articulate what it was about it that made them uneasy. Everyone who read the book Millions did รูป remembers ปั้น that นั้นคลุม story เครือ as a แต่ไม่ triumph of สามารถระบุ intuition. ได้ว่ารูปปั้นนั้นเป็นอะไรที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจทุกคนที่อ่านหนังสือหลายล้านเล่มจะจดจำเรื่องราวนั้นว่าเป็นชัยชนะของสัญชาตญาณ The experts agreed that they knew the sculpture was a fake without knowing how they knew the very definition of intuition. ผู้เชี่ยวชาญเห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขารู้ว่ารูปปั้นนั้นเป็นของปลอมโดยไม่รู้ว่าพวกเขารู้คำจำกัดความของสัญชาตญาณได้อย่างไร The story appears to imply that a systematic search for the cue that guided the experts would have failed, but Klein and I both rejected that conclusion. เรื่องราวดูเหมือนจะบอกเป็นในว่าการค้นหาคิวที่แนะนำผู้เชี่ยวชาญอย่างเป็นระบบจะล้มเหลวแต่ใครกับฉันต่างก็ปฏิเสธข้อสรุปนั้น From our point of view, such an inquiry was needed, and if it had been conducted properly, which Klein knows how to do, it จากมุมมองของเราจำเป็นต้องมีการไต่สวนดังกล่าวและหากดำเนินการอย่างถูกต้องแล้วซึ่งมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าต้องทำอย่างไร Although many readers of the Kuros example were surely drawn to an almost magical view of expert intuition, Gladwell himself does not hold that position. In a later chapter he describes a massive แม้ว่า failure of ผู้อ่านตัวอย่าง intuition. ของคูเรสหลายคนจะถูกดึงดูดไปยังมุมมองที่เกือบจะมหัศจรรย์ของสัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญแต่แกลดเวลเลอร์เองก็ไม่ดำรงตำแหน่งนั้นในบทต่อมาเขาอธิบายถึงความล้มเหลวครั้งใหญ่ของสัญชาตญาณAmericans elected President Harding, whose only qualification for the position was that he perfectly looked the part. Square-jawed and tall, he was the ชาวอเมริ perfect กัน image เลือก of ประ a ธานาธิ strong บดี and ฮาร์ดิ decisive งซึ่ง leader. มีคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งเดียวคือเขาดูสมบูรณ์แบบกรามเหลี่ยมและสูงเขาเป็นภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของผู้นำที่แข็งแกร่งและเด็ดขาด People voted for someone who looked strong and decisive without any other reason to believe that he was. ผู้คนโหวตให้คนที่ดูเข้มแข็งและเด็ดขาดโดยไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะเชื่อว่าเขาเป็น An intuitive prediction of how Harding would perform as president arose from substituting one question for another. A reader of this book should expect such an จะมีการ intuition คา to ด be การณ์ held ว่า with ฮาร์ดิง confidence. จะดำเนินการและอย่างไรในฐานะประธานาธิบดีที่เกิดขึ้นจากการแทนที่คำถามหนึ่งคำถามอีกคำถามหนึ่งผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ควรคาดหวังว่าสัญชาตญาณดังกล่าวจะถูกเก็บไว้ด้วยความมั่นใจ Intuition as recognition. The early experiences that shaped Klein's views of intuition were starkly different from mine. สัญชาตญาณเป็นการรับรู้ประสบการณ์ช่วงแรกๆที่หล่อหลอมมุมมองของสัญชาตญาณนั้นแตกต่างจากของฉันอย่างสิ้นเชิง My thinking was formed by observing the illusion of validity in myself and by reading Paul Meal's demonstrations of the inferiority of clinical prediction. ความคิดของฉันเกิดจากการสังเกตภาพลวงตาของความถูกต้องในตัวเองและโดยการอ่านพอลมีลส์การสาธิตความด้อยของการทำนายทางคลินิก In contrast, Klein's views were shaped by his early studies of fur-ground commanders, the leaders of fur fighting teams. He followed them as they fought for ES and later ในทางตรง interviewed กั the น leader ข้ามมุมม about อง his ของใคร thoughts as เกิด he จากการศึกษาผู้บัญชาการภาคพื้นดินที่มีขนยาว In contrast, Klein's views were shaped by his early studies of fur-ground commanders, the leaders of fur fighting teams.
He followed them as they fought for ES and ใน later ทางตรงกั interviewed น the ข้าม leader มุมมอง about ของ his ใคร thoughts เกิด as he จากการศึกษาเกี่ยวกับขนและผู้บัญชาการภาคพื้นดินในช่วงแรกของเขาผู้นำทีมขนและต่อสู้เขาติดตามพวกเขาขณะที่พวกเขาต่อสู้เพื่อ ES และต่อมาได้สัมภาษณ์ผู้นำเกี่ยวกับความคิดของเขาในขณะที่เขา made decisions. As Klein described it in our joint ตัดสิน article, ใจแล้ว he and his collaborators บรรทัดอธิบายไว้ในบทความร่วมของเขาและผู้ร่วมงาน investigated how the commanders could make good decisions without comparing options. The initial hypothesis was that commanders would restrict their analysis to only a pair of options, but that hypothesis proved to be incorrect. ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้ดีโดยไม่ต้องเปรียบเทียบทางเลือกสมมติฐานเบื้องต้นคือผู้บังคับบัญชาจะจำกัดการวิเคราะห์ให้ปรากฏเฉพาะทางเลือกเท่านั้นแต่สมมติฐานนั้นพิสูจน์แล้วว่าไม่ถูกต้อง In fact, the commanders usually generated only a single option, and that was all they needed. อันที่จริงผู้บังคับบัญชามักจะสร้างทางเลือกเดียวเท่านั้นและนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ They could draw on the repertoire of patterns that they had compiled during more than a decade of both real and virtual experience to identify a plausible option, which they considered first. พวกเขาสามารถวาดภาพตามรูปแบบที่พวกเขาได้รวบรวมไว้ในช่วงกว่าทศวรรษของประสบการณ์จริงและเสมือนจริงเพื่อระบุตัวเลือกที่สมเหตุสมผลซึ่งพวกเขาพิจารณาเป็นอันดับแรก They evaluated this option by mentally simulating it to see if it would work in the situation they were พวกเขา facing. ประเมินตัวเลือกนี้โดยการจำลองทางจิตใจทำงานในสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญ If the course of action they were considering seemed appropriate, they would implement it. If it had shortcomings, they would หากแนวทาง modify ปฏิบั it. ติที่พวกเขา If พิ they จารณา could ดู not เหมาะสม easily พวกเขา modify ก็ it, จะดำเนินการตามนั้นหากมีข้อบกพร่องพวกเขาจะแก้ไขหากพวกเขาไม่สามารถปรับเปลี่ยนคุณได้อย่างง่ายดาย they would turn to the next most plausible option and run through the same procedure until an acceptable course of action was found. พวกเขาจะหันไปใช้ตัวเลือกที่น่าเชื่อถือที่สุดถัดไปและดำเนินการตามขั้นตอนเดียวกันจนกว่าจะพบแนวทางการดำเนินการที่ยอมรับได้ Klein elaborated this description into a theory of decision-making that he called the recognition prime decision. ลูกค้าอธิบายรายละเอียดนี้เป็นทฤษฎีการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าการตัดสินใจที่เตรียมไว้สำหรับการรับรู้ Model, which applies to firefighters but also describes expertise in other domains, including chess. โมเดลซึ่งใช้กับนักผจญเพลิงแต่ยังอธิบายถึงความเชี่ยวชาญในด้านอื่นๆรวมทั้งหมากรุก In the first phase, a tentative plan comes to mind by an automatic function of associative memory system 1. The next phase is a deliberate process in ใน which ระยะแร the ก plan is เบื้องต้น mentally จะนึกถึง simulated to โดยฟัง check ก์ if ชัน it อัตโน will มัติ work in ของระบบหน่วย operation ความ of จำที่เชื่อ system มโยง 2. แบบหนึ่งขั้นต่อไปเป็นกระบวนการโดยเจตนาซึ่งแผนจะจำลองทางจิตใจเพื่อตรวจสอบว่าจะทำงานในการทำงานของระบบ2ได้หรือไม่ The model of intuitive decision-making as pattern recognition develops ideas presented some time ago by Herbert Simon. การตัดสินใจแบบสัมผัสเมื่อการจดจำรูปแบบพัฒนาขึ้นแนวคิดที่นำเสนอเมื่อไม่นานมานี้โดย Herbert Simon. Perhaps the only scholar who is recognized and admired as a hero and founding figure by all the competing clans and tribes in the study of decision-making. I quoted Herbert Simons. บางทีอาจเป็นนักวิชาการเพียงคนเดียวที่ได้รับการยอมรับและยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษและก่อตั้งรูปปั้นโดยทุกเผ่าและเผ่าที่แข่งขันกันในการศึกษาการตัดสินใจ Herbert Simon. Definition of intuition in the introduction, but it will make more sense when I repeat it now. The situation has provided a cue. This cue has given the expert access to information stored in memory. นิยามของสัญชาตญาณในบทนำแต่จะมีความหมายมากขึ้นเมื่อพูดซ้ำตอนนี้สถานการณ์ได้จัดคิวนี้ให้สิ
ผู้เชี่ยวชาญในการเข้าถึงข้อมูลที่เก็บไว้ในหน่วยความจำ And the information provides the answer. Intuition is nothing more and nothing less และ than ข้อมูลให้คำต recognition. อบสัญชาตญาณไม่มีอะไรมากไปกว่าการรับรู้ This strong statement reduces the apparent magic of intuition to the everyday experience of memory. คำพูดที่ผิดนี้ช่วยลดความมหัศจรรย์ของสัญชาตญาณให้กับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของหน่วยความจำ We marvel at the story of the firefighter who has a sudden urge to escape a burning house just before it collapses, because the firefighter knows the danger intuitively, without knowing how he knows. เราประหลาดใจกับเรื่องราวของนักสู้ขน F ที่มีความต้องการอย่างฉับพลันที่จะหลบหนีบ้านที่ถูกไฟไหม้ก่อนที่เขาจะพังเพราะขนและนักสู้รู้ถึงอันตรายโดยสัญชาตญาณโดยไม่รู้ว่าเขารู้ได้อย่างไร However, we also do not know how we immediately know that a person we see as we enter a room is our friend Peter. อย่างไรก็ตามเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงรู้ได้ทันทีว่าคนที่เราเห็นขณะเข้าไปในห้องคือปีเตอร์เพื่อนของเรา The moral of Simon's remark is that the mystery of knowing without knowing is not a distinctive feature of intuition, it is the norm of mental life. คุณธรรมของข้อคิดเห็นของซีโมนคือความลึกลับของการรู้โดยไม่รู้ไม่ใช่ลักษณะเด่นของสัญชาตญาณเป็นบรรทัดฐานของชีวิตจิตใจ Acquiring skill. How does the information that supports intuition get stored in memory? Certain types of intuitions are acquired very quickly. We have inherited from our ancestors a ทัก great ษะการได้ facility มา to ซึ่ง learn ข้อ when มูล to be ที่สนับ afraid. สนุนสัญชาตญาณถูกเก็บ Indeed. ไว้ในหน่วยความจำอย่างไรสัญชาตญาณบางประเภทได้มาอย่างรวดเร็วเราได้รับมรดกจากบรรพบุรุษของเราสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยอดเยี่ยมในการเรียนรู้เมื่อต้องกลัวอย่างแท้จริง Indeed, one experience is often sufficient to establish a long-term aversion and fear. Many of us have the visceral memory of a ประส single บการณ์เดียว dubious มัก dish จะเพียงพอ Tohat ที่ still จะ leaves สร้างค us วามเกลียด vaguely ชัง reluctant และ to ความกลัว return ใน to ระ a ยะยาว restaurant. พวกเราหลายคนมีความทรงจำเกี่ยวกับไวว่าภายในของหมวกนิ้วเท้าจานเดียวที่น่าสงสัยยังคงทำให้เราลังเลที่จะกลับไปที่ร้านอาหาร All of us tense up when we approach a spot in which an unpleasant event occurred, even when there is no reason to expect it to happen. เครียดที่สุดเมื่อเราเข้าใกล้จุดที่เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นแม้ว่าจะไม่มีเหตุผลที่จะคาดหวังให้เกิดขึ้นก็ตาม For me, one such place is the ramp leading to the San Francisco airport, where years ago a driver in the throes of road rage followed me from the freeway, rolled down his window, and hurled obscenity. สำหรับฉันที่แห่งหนึ่งคือทางลาดที่มุ่งสู่สนามบินซานฟรานซิสโกเมื่อหลายปีก่อนคนขับที่โกรธจัดตามถนนตามฉันมาจากทางด่วนกลิ้งกระจกลงและขว้างคำหยาบคาย I never knew what caused his hatred, but I remember his voice whenever I reached that point on my way to the airport. ฉันไม่เคยรู้เลยว่าอะไรทำให้เกิดความเกลียดชังของเขาแต่ฉันจำเสียงของเขาได้ทุกครั้งที่ไปถึงจุดนั้นระหว่างทางไปสนามบิน My memory of the airport incident is conscious and it fully explains the emotion that comes with it. ความทรงจำของฉันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่สนามบินนั้นมีสติและอธิบายอารมณ์ที่มาพร้อมกับมันได้อย่างเต็มที่ On many occasions, however, you may feel uneasy in a particular place or when someone uses a particular turn of phrase without having a conscious memory of the triggering event. อย่างไรก็ตามในหลายๆโอกาสคุณอาจรู้สึกไม่สบายใจที่ใดที่หนึ่งหรือเมื่อมีคนใช้วลีที่เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กระตุ้น In hindsight, you will label that unease an intuition if it is followed by a bad experience. เมื่อมองย้อนกลับไปคุณจะระบุถึงความไม่สบายใจและสัญชาตญาณนั้นหากตามมาด้วยประสบการณ์ที่ไม่ดี
This mode of emotional learning is closely related to what happened in Pavlov's famous conditioning experiments, in which the dogs learned to recognize the sound of the bell as a signal that food was coming. โหมดการเรียนรู้ทางอารมณ์นี้มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการทดลองปรับสภาพที่มีชื่อเสียงของพาว์ลอฟซึ่งสุนัขเรียนรู้ที่จะจดจำเสียงระฆังเป็นสัญญาณว่าอาหารกำลังมา What Pavlov's dogs learned can be described as a learned hope. Learned fears are even more easily สิ่ง acquired. ที่สุนัขของพาว์ลอฟได้เรียนรู้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นอย่างไรความกลัวที่เรียนรู้นั้นได้มาง่ายกว่า Fear can also be learned quite easily, in fact by words rather than by experience. ความกลัวสามารถเรียนรู้ได้ง่ายทีเดียวอันที่จริงด้วยคำพูดมากกว่าด้วยประสบการณ์ The furryman who had the sixth sense of danger had certainly had many occasions to discuss and think about types of furries he was not involved in, and to rehearse in his mind what the cues might be and how he should react. พนักงานดับเพลิงที่มีสัมผัสถึงอันตรายครั้งที่ 6 ได้มีโอกาสพูดคุยและคิดเกี่ยวกับประเภทของความโกรธเขาไม่ได้มีส่วนร่วมและซ้อมในใจว่าคิวจะเป็นอย่างไรและเขาควรตอบสนองอย่างไร As I remember from experience, a young platoon commander with no experience of combat will tense up while leading troops through a narrowing ravine, because he was taught to identify the terrain as favoring an ambush. ตามที่ฉันจำได้จากประสบการณ์ผู้บังคับหมวดหนุ่มที่ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้เชื่อเกรงในขณะที่นำกองทหารผ่านหุบเขาที่แคบเพราะเขาถูกสอนให้ระบุภูมิประเทศว่าชอบซุ่มโจมตี Little repetition is needed for learning. การเรียนรู้ต้องทำซ้ำเล็กน้อย Emotional learning may be quick, but what we consider as expertise usually takes a long time to develop. การเรียนรู้ทางอารมณ์อาจรวดเร็วแต่สิ่งที่เราถือว่าเป็นความเชี่ยวชาญมักใช้เวลานานในการพัฒนา The acquisition of expertise in complex tasks such as high-level chess, professional basketball, or fighting is intricate and slow because expertise in a domain is not a single skill but rather a large collection of many skills. การได้มาซึ่งความเชี่ยวชาญในงานที่ซับซ้อนเช่นหมากรุกระดับสูงบาสเกตบอลมืออาชีพหรือการต่อสู้ด้วยขนสัตว์นั้นซับซ้อนและช้าเพราะความเชี่ยวชาญในโดเมนไม่ใช่ทักษะเดียวแต่เป็นการรวบรวมทักษะจำนวนมาก Chess is a good example. An expert player can understand a หมากรุก complex เป็นตัวอย่าง position ที่ at ดี a glance, but it takes years to develop that level of ability. ผู้เล่นที่เชี่ยวชาญสามารถเข้าใจตำแหน่งที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วแต่ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะพัฒนาระดับความสามารถนั้น Studies of chess masters have shown that at least 10,000 hours of dedicated practice, about 6 years of playing chess 5 hours a day, are required to attain the highest levels of performance. Studies of chess masters have shown that at least 10,000 hours of dedicated practice, about 6 years of playing chess 5 hours a day, are required to attain the highest levels of performance. ผู้โดยสารได้แสดงให้เห็นว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงของการฝึกเล่นหมากรุกเป็นเวลา 6 ปี 5 ชั่วโมงต่อวันเพื่อบรรลุผลการปฏิบัติงานในระดับสูงสุด During those hours of intense concentration, a serious chess player becomes familiar with thousands of configurations, each consisting of an
ในช่วงเวลาที่มีสมาธิเข้มข้นนักเล่นหมากรุกที่จริงจังจะคุ้นเคยกับรูปแบบต่างๆนับพันแต่ละรายการประกอบด้วย During those hours of intense concentration, a serious chess player becomes familiar with thousands of configurations, each consisting of an ในช่วงเวลาที่มีสมาธิเข้มข้นนักเล่นหมากรุกที่จริงจังจะคุ้นเคยกับรูปแบบต่างๆนับพันแต่ละรายการประกอบด้วย arrangement of related pieces that can threaten or defend each other. การจัดเรียงชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องที่สามารถคุกคามหรือปกป้องซึ่งกันและกัน Learning high-level chess can be compared to learning to read. A first grader works hard at recognizing individual letters and assembling them into syllables and words, but a good adult reader perceives entire clauses. นักเรียนระดับประถมคนแรกทำงานหนักในการจำตัวอักษรแต่ละตัวและประกอบเป็นพยัญชนะและคำแต่ผู้อ่านที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีจะเข้าใจประโยคทั้งหมด An expert reader has also acquired the ability to assemble familiar elements in a new pattern and can quickly recognize and correctly pronounce a word that she has never seen before. ผู้อ่านยังได้รับความสามารถในการรวบรวมองค์ประกอบที่คุ้นเคยในรูปแบบใหม่และสามารถจดจำและออกเสียงคำที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง In chess, recurrent patterns of interacting pieces play the role of letters, and a chess position is a long word or a sentence. ในหมากรุกรูปแบบที่เกิดซ้ำของชิ้นส่วนโต้ตอบเล่นบทบาทของตัวอักษรและตำแหน่งหมากรุกเป็นคำยาวหรือประโยค A skilled reader who sees it for the first time will be able to read the opening stanza of Lewis Carroll's Jabberwocky. ผู้อ่านมากทักษะที่เห็นมันเป็นครั้งแรกจะสามารถอ่านจุดยืนของ Jabberwocky ของ Lewis Carroll ได้ With perfect rhythm and intonation, as well as pleasure. ด้วยจังหวะและโทนเสียงที่สมบูรณ์แบบพร้อมทั้งความเพลิดเพลิน 'Twas brillig, and the slithy toves did gyre and gimble in the wave. ทวัดบริลิกและ HIITHY โทสหมุนตัวและกิมเบลและเกลียวคลื่น Acquiring expertise in chess is harder and slower than learning to read because there are many more letters in the การได้รับความเชี่ยวชาญด้านหมากรุกนั้นยากและช้ากว่าการเรียนรู้ที่จะอ่านเพราะมีตัวอักษรอีกมากมายในนั้น alphabet of chess and because the words consist of many letters. After thousands of hours of practice, ตัวอักษรของหมากรุก however, และเนื่องจาก chess คำประกอบ masters are ด้วย able ตัว to อัก read ษ a รหลาย chess ตัว situation at a glance. The few อย่างไรก็ตามหลังจากฝึกฝนมานับพันชั่วโมงผู้เชี่ยวชาญหมากรุกสามารถอ่านสถานการณ์หมากรุกได้อย่างรวดเร็วไม่กี่ The few moves that come to their mind are almost always strong and sometimes creative. They can deal with a word. การเคลื่อนไหวบางอย่างที่เข้ามาในหัวมักจะแข็งแกร่งและบางครั้งก็สร้างสรรค์พวกเขาสามารถจัดการกับคำ They have never encountered, and they can find a new way to interpret a familiar one. พวกเขาไม่เคยพบเจอและสามารถหาวิธีใหม่ในการตีความสิ่งที่คุ้นเคยได้ The environment of skill Klein and I quickly found that we agreed both on the nature of intuitive skill and on how it is acquired. We still needed to สภาพแวดล้อมของทักษะฉันกับใครพบว่าเราเห็นพ้องต้องกันทั้งในลักษณะของทักษะที่เข้าใจได้ง่ายและวิธีการที่ได้มาเรายังคงต้องการ agree on our key question,
When can you trust a self-confident professional who claims to have an intuition? คำถามสำคัญของเราเมื่อใดที่คุณสามารถไว้วางใจมืออาชีพที่มีความมั่นใจในตนเองซึ่งอ้างว่ามีสัญชาตญาณ We eventually concluded that our disagreement was due in part to the fact that we had different experts in mind. ในที่สุดเราก็สรุปได้ว่าข้อขัดแย้งของเราส่วนหนึ่งเกิดจากข้อเท็จจริงที่ว่าเรามีความแตกต่างและผู้เชี่ยวชาญในใจ Klein had spent much time with foreground commanders, clinical nurses, and other professionals who have real expertise. คนหนึ่งใช้เวลามากกับผู้บัญชาการภาคพื้นดินที่มีขนยาวพยาบาลคลินิกและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่มีความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง I had spent more time thinking about clinicians, stock pickers, and political scientists trying to make unsupportable long-term forecasts. Not surprisingly, his default ฉันใช้เวลา attitude มา was กขึ้น trust ใน and การคิด respect. เกี่ยวกับแพทย์ Mine คน was เลือกหุ้น skepticism. และนักรัฐศาสตร์ที่พยายามจะคาดการณ์ระยะยาวที่ไม่สนับสนุนไม่น่าแปลกใจที่ทัศนคติเริ่มต้นของเขาคือความไว้วางใจและความเคารพของฉันมีความสงสัย He was more willing to trust experts who claim an intuition because, as he told me, true experts know the limits of their knowledge. เขาเต็มใจที่จะไว้วางใจผู้เชี่ยวชาญที่อ้างว่าเป็นสัญชาตญาณเพราะในขณะที่เขาบอกฉันจริงผู้เชี่ยวชาญรู้ขีดจำกัดของความรู้ของพวกเขา I argued that there are many pseudo-experts who have no idea that they do not know what they are doing, the illusion of validity, and that as a general proposition subjective confidence is commonly too high and often uninformative. ฉันแย้งว่ามีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายคนที่ไม่มีความคิดว่าพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ภาพมายาของความถูกต้องและเป็นข้อเสนอทั่วไปความมั่นใจตามวิสัยมักจะสูงเกินไปและมักจะไม่ให้ข้อมูล Earlier I traced people's confidence in a belief to two related impressions, cognitive ease and coherence. We are confident when the story we tell ก่อน ourselves หน้านี้ comes ฉัน easily ได้ to ติดตาม mind, ความเชื่อมั่น with ของ no ผู้คนในความ contradiction เชื่อ and จาก no ความประทับ competing ใจสองอ scenario. ย่างที่เกี่ยวข้องกันได้แก่ความง่ายในการรับรู้และความสอดคล้องกันพวกเขามีความมั่นใจเมื่อเรื่องราวที่เราบอกตัวเองเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีความขัดแย้งและไม่มีสถานการณ์ที่แข่งขันกัน But ease and coherence do not guarantee that a belief held with confidence is true. The associative machine is set to แต่ suppress เขา doubt และ and การ to เชื่อมโยง evoke กัน ideas ไม่ and ได้รับประกัน information that ว่า are ความเชื่อ compatible ที่ with ถือ the ไว้ด้วย currently ความมั่นใจ dominant นั้นเป็นความ story. จริง A mind that เครื่อง associated ถูกตั้งค่าให้ระงับความสงสัยและทำให้เกิดแนวคิดและข้อมูลที่เข้ากันได้กับเรื่องราวที่โดดเด่นในปัจจุบัน A mind that follows WYCIETY will achieve high confidence much too easily by ignoring what it does not know. It is therefore not surprising that many เรื่อง of ความ us จำ are ที่ prone ตาม to มา have ใน high WY confidence Society in จะได้รับ unfounded ความมั่นใจสูง intuitions. ง่ายเกินไปโดยไม่สนใจสิ่งที่ไม่รู้ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเราหลายคนมักจะมีความมั่นใจสูงในสัญชาตญาณที่ไม่มีมูล Klein and I eventually agreed on an important principle: the confidence that people have in their intuitions is not a reliable guide to their validity. ในที่สุดใครกับฉันก็ตกลงกันในหลักการสำคัญความเชื่อมั่นที่ผู้คนมีในสัญชาตญาณไม่ใช่แนวทางที่เชื่อถือได้สำหรับความถูกต้อง In other words, do not trust anyone including yourself to tell you how much you should trust their judgment. กล่าวอีกในหนึ่งคืออย่าไว้ใจใครรวมทั้งตัวคุณเองเพื่อบอกคุณว่าคุณควรไว้วางใจการตัดสินใจของพวกเขามากแค่ไหน If subjective confidence is not to be trusted, how can we evaluate the probable validity of an intuitive judgment? ถ้าความเชื่อส่วนตัวไม่น่าเชื่อถือเราจะประเมินความถูกต้องที่น่าจะเป็นของการตัดสินโดยสัญชาตญาณได้อย่างไร When do judgments reflect true expertise? When do they display an illusion of การ validity? ตัดสินสะท้อนถึงความเชี่ยว The ชาญที่ answer แท้จริง comes เมื่อใด from the two basic พ conditions วกเขา for แสดงภาพ acquiring a ลวงตา skill. ของความถูกต้องเมื่อใด
คำตอบมาจากเงื่อนไขพื้นฐาน2ประการในการได้มาซึ่งทักษะ An environment that is sufficiently regular to be predictable, an opportunity to learn these regularities through prolonged practice. สภาพแวดล้อมที่สม่ำเสมอมากพอที่จะคาดเดาได้และมีโอกาสเรียนรู้ความสม่ำเสมอเหล่านี้ผ่านการปฏิบัติที่ยืดเยื้อ When both these conditions are satisfied, intuitions are likely to be skilled. Chess is an extreme example of a เงื่อนไข regular เหล่านี้เป็น environment, ที่พอใจ but สัญชา bridge ตญาณมี and แนวโน้ม poker ที่จะมี also ทักษะ provide robust statistical regularities that can support skill. หมากรุกเป็นตัวอย่างที่รุนแรงของสภาพแวดล้อมปกติแต่บริดจ์และโป๊กเกอร์ยังมีความสม่ำเสมอทางสถิติที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถรองรับทักษะได้ Physicians, nurses, athletes, and firefighters also face complex but fundamentally orderly situations. แพทย์พยาบาลนักกีฬาและนักดับเพลิงต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนแต่มีระเบียบโดยพื้นฐาน The accurate intuitions that Gary Klein has described are due to highly valid cues that the expert System 1 has learned to use, even if System 2 has not learned to name them. สัญชาตญาณที่แม่นยำที่เกอีไคลน์ได้อธิบายไว้นั้นเกิดจากการชี้นำที่ถูกต้องสูงที่ระบบผู้เชี่ยวชาญในอดีตได้เรียนรู้ที่จะใช้แม้ว่าระบบที่2จะไม่ได้เรียนรู้ที่จะตั้งชื่อพวกเขา In contrast, stock pickers and political scientists who make long-term forecasts operate in a zero-validity environment. Their failures reflect the basic ในทาง unpredictability ตร of ง the กันข้าม events นัก that they เลือก try หุ้น to และนัก forecast. วิทยาศาสตร์ทางการเมืองที่ทำการคาดการณ์ระยะยาวจะทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีความทุกข์ต้องเป็นศูนย์ความล้มเหลวของพวกเขาสะท้อนถึงความคาดเดาไม่ได้พื้นฐานของเหตุการณ์ที่พวกเขาพยายามคาดการณ์ Some environments are worse than irregular. Robin Hogarth described wicked environments, in which professionals are likely to learn the wrong lessons from experience. สภาพแวดล้อมบางอย่างเลวร้ายยิ่งกว่าปกติโรบิน โฮกอร์ธบรรยายถึงสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายซึ่งผู้เชี่ยวชาญมักจะเรียนรู้บทเรียนที่ผิดจากประสบการณ์ He borrows from Lewis Thomas the example of a physician in the early 20th century who often had intuitions about patients who were about to develop typhoid. เขายืมตัวอย่างจากลูอิส ทอมัสของแพทย์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งมักจะมีสัญชาตญาณเกี่ยวกับผู้ป่วยที่กำลังจะเป็นโรคไทฟอยด์ Unfortunately, he tested his hunch by palpating the patient's tongue, without washing his hands between patients. น่าเสียดายที่เขาทดสอบลางสังหรณ์ของเขาโดยการคลำลิ้นของผู้ป่วยโดยไม่ต้องล้างมือระหว่างคนไข้ When patient after patient became ill, the physician developed a sense of clinical infallibility. His predictions were accurate but not เมื่ because อผู้ he ป่วย was หลังจากผู้ป่วย exercising แพทย์ได้ professional พัฒนาความ intuition. รู้สึกผิดปกติทางคลินิก การคาดคะเนเหล่านี้แม่นยำแต่ไม่ใช่เพราะเขาใช้สัญชาตญาณแบบมืออาชีพ Meal's clinicians were not inept and their failure was not due to lack of talent. They performed poorly because they were assigned แพทย์ tasks ด้านอา that หาร did ไม่ได้ not บ have ก a พร่อง simple และความล้ม solution. เหลวของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการขาดความสามารถ พวกเขาทำงานได้ไม่ดีเพราะได้รับมอบหมายงานที่ไม่มีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ The clinician's predicament was less extreme than the zero-validity environment of long-term political forecasting, but they operated in low-validity situations that did not allow high accuracy. สถานการณ์ของแพทย์มีความสุดโต่งน้อยกว่าสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องศูนย์ของการพยากรณ์ทางการเมืองในระยะยาวแต่ดำเนินการในสถานการณ์ที่มีความถูกต้องต่ำซึ่งไม่อนุญาตให้มีความแม่นยำสูง We know this to be the case because the best statistical algorithms, although more accurate than human judges, were never very accurate. Indeed,
The studies by Meal and his เราทรา followers บดี never ว่า produced เป็นก a รณีนี้เนื่องจากอ่านอริทะลึงทางสถิติที่ดีที่สุดแม้ว่าจะมีความแม่นยำมากกว่าผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์ แต่ก็ไม่เคยแม่นยำมากนักอันที่จริงการศึกษาโดยมื้ออาหารและผู้ติดตามของเขาไม่เคยเกิดขึ้น smoking gun demonstration, a case in which clinicians completely missed a highly valid cue that the algorithm detected. An extreme failure of this kind is สา unlikely ธิตการ because ใช้ปื human นสูบ learning บุห is รี่กรณี normally ที่แพทย์ efficient. พลาดสัญญาณที่มีความถูกต้องสูงซึ่งอันอริทะลึงตรวจพบโดยสิ้นเชิงและความล้มเหลวที่รุนแรงเช่นนี้ไม่น่าเป็นไปได้เพราะการเรียนรู้ของมนุษย์โดยปกติมีประสิทธิภาพ If a strong predictive cue exists, human observers will find it, given a decent opportunity to do so. ให้คิวการทำนายที่แข็งแกร่งมีอยู่ผู้สังเกตการที่เป็นมนุษย์จะพบว่าได้รับโอกาสที่เหมาะสมในการทำเช่นนั้น Statistical algorithms greatly outdo humans in noisy environments for two reasons: they are more likely than human judges to detect weakly valid cues and much more likely to maintain a modest level of accuracy by using such cues consistently. อันอริทะลึงทางสถิติเอาชนะมนุษย์ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังด้วยเหตุผล2ประการมีแนวโน้มมากกว่าผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์ในการตรวจจับสัญญาณที่ถูกต้องทุกสัปดาห์และมีแนวโน้มมากกว่าที่จะรักษาระดับความแม่นยำในระดับพอประมาณโดยใช้ตัวชี้นำดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ It is wrong to blame anyone for failing to forecast accurately in an unpredictable world. However, เป็นการผิดที่จะตำหนิใครก็ตามที่คาดการณ์ไม่ถูกต้องในโลกที่คาดเดาไม่ได้อย่างไรก็ตาม However, it seems fair to blame professionals for believing they can succeed in an impossible task. Claims for correct intuitions in an อย่างไร unpredictable ก็ตามดู situation เหมือ are นยุติธรรมที่ self-delusional จะ at ตำหนิมือ best, อาชีพที่เชื่อว่า sometimes พวก worse. เขาสามารถประสบ In ความ the สำเร็จ absence of ในงานที่ valid เป็นไปไม่ cues, ได้ intuitive การเรียกร้องสัญชาตญาณที่ hits ถูก are ต้องในสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้เป็นการหลอกตัวเองได้ดีที่สุดบางครั้งแย่กว่านั้นในกรณีที่ไม่มีตัวชี้นำที่ถูกต้องสัญชาตญาณฉลาด hits are due either to luck or to lies. If you find this conclusion surprising, เป็นเพราะโชค you ชะตาห still รือควา have ม a เท็จ lingering belief that intuition is magic. Remember this rule: intuition หาก cannot คุณ be พบว่า trusted in ข้อ the สรุป absence นี้ of น่าประ stable หลาดใจคุ regularities ณ in the ยังคงมีความ environment. เชื่อว่าสัญชาตญาณเป็นสิ่งมหัศจรรย์โปรดจำไว้ว่าสัญชาตญาณกฎนี้ไม่สามารถเชื่อถือได้หากไม่มีระเบียบที่มั่นคงในสภาพแวดล้อม Feedback and practice: some regularities in the environment are easier to discover and apply than others. Think of how you developed your ข้อเสนอแนะและการปฏิบัติความสม่ำเสมอบางอย่างในสภาพแวดล้อมนั้นง่ายต่อการค้นพบและนำไปใช้มากกว่าสิ่งอื่นคิดว่าคุณพัฒนาของคุณอย่างไร style of using the brakes on your car. As you were mastering the skill of taking สไตล์ curves, การใช้เบรกรถ you ของคุณ gradually learned when to let go of the accelerator and when and how hard to use the brakes. ในขณะที่คุณฝึกฝนทักษะการเข้าโค้งคุณจะค่อยๆได้เรียนรู้ว่าเมื่อใดควรปล่อยคันเร่งและเมื่อใดและหนักแค่ไหนที่จะใช้เบรก Curves differ, and the variability you experienced while learning ensures that you are now ready to brake at the right time and strength for any curve you encounter. เส้นโค้งแตกต่างกันและความแปรปรวนที่คุณพบขณะเรียนรู้ช่วยให้มั่นใจว่าขณะนี้คุณพร้อมที่จะทำลายในเวลาที่เหมาะสมและความแข็งแกร่งสำหรับเส้นโค้งที่คุณพบ The conditions for learning this skill are ideal, because you receive immediate and unambiguous feedback every time you go around a bend. เงื่อนไขสำหรับการเรียนรู้ทักษะนี้เหมาะอย่างยิ่งเพราะคุณจะได้รับข้อเสนอแนะทันทีและชัดเจนทุกครั้งที่ไปงาน The mild reward of a comfortable turn or the mild punishment of some difficulty in handling the car if you brake either too hard or not quite hard enough.
ผลตอบแทนเล็กน้อยจากการเข้าโค้งที่สบายหรือการลงโทษเล็กน้อยของความยากลำบากในการจัดการรถหากคุณหักอย่างแรงเกินไปหรือไม่แข็งพอ The situations that face a harbor pilot maneuvering large ships are no less regular, but skill is much more difficult to acquire by sheer experience because of the long delay between actions and their monetizable outcomes. สถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับนักบินท่าเรือที่ใช้ชิปขนาดใหญ่นั้นไม่ธรรมดาแต่ทักษะนั้นยากกว่ามากที่จะได้รับจากประสบการณ์ที่แท้จริงเนื่องจากความล่าช้าระหว่างการกระทำและผลลัพธ์ที่สร้างรายได้เป็นเวลานาน Whether professionals have a chance to develop intuitive expertise depends essentially on the quality and speed of feedback, as well as on sufficient opportunity to practice. ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศมีโอกาสที่จะพัฒนาความเชี่ยวชาญที่ใช้งานง่ายโดยขึ้นอยู่กับคุณภาพและความเร็วของข้อเสนอแนะตลอดจนโอกาสที่เพียงพอในการปฏิบัติ Expertise is not a single skill, it is a collection of skills, and the same professional may be highly expert in some of the tasks in her domain while remaining a novice in others. ความเชี่ยวชาญไม่ใช่ทักษะเดียวแต่เป็นการรวบรวมทักษะและผู้เชี่ยวชาญคนเดียวกันอาจมีความเชี่ยวชาญสูงในงานบางอย่างในขอบเขตของเธอในขณะที่ยังคงเป็นมือใหม่ในคนอื่นๆ Expertise is not a single skill, it is a collection of skills, and the same professional may be highly expert in some of the tasks in her domain while remaining a novice in others. ความเชี่ยวชาญไม่ใช่ทักษะเดียวแต่เป็นการรวบรวมทักษะและผู้เชี่ยวชาญคนเดียวกันอาจมีความเชี่ยวชาญสูงในงานบางอย่างในขอบเขตของเธอในขณะที่ยังคงเป็นมือใหม่ในคนอื่น Expertise is not a single skill, it is a collection of skills, and the same professional ความเชี่ยวชาญไม่ใช่ทักษะเดียวแต่เป็นการรวบรวมทักษะและผลกำไรเท่ากัน By the time chess players become experts, they have seen everything, or almost everything, but chess is an exception in this regard. Surgeons can be much more proficient in some เมื่อผู้เล่นหมากรุก operations กลาย than เป็น in others. ผู้เชี่ยวชาญพวกเขาได้เห็นทุกอย่างหรือเกือบทุกอย่างแต่หมากรุกเป็นข้อยกเว้นในเรื่องนี้ศัลยแพทย์มีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดบางอย่างมากกว่าการผ่าตัดอื่น Furthermore, some aspects of any professional's tasks are much easier to learn than others. Psychotherapists have many ๆ นอก opportunities จาก to นี้บาง observe แง่ the มุมของ immediate งานมืออา reactions ชีพ of ใด patients to ๆก็ what สา they มารถ say. เรียนรู้ได้ง่ายกว่างานอื่นๆนักจิตอายุรเวชมีโอกาสมากมายที่จะสังเกตปฏิกิริยาของผู้ป่วยทันทีต่อสิ่งที่พวกเขาพูด The feedback enables them to develop the intuitive skill to find the words and the tone that will calm anger, forge confidence, or focus the patient's attention. ผลตอบรับช่วยให้พวกเขาพัฒนาทักษะที่ใช้งานง่ายเพื่อค้นหาคำและน้ำเสียงที่จะมาถึงความโกรธสร้างความมั่นใจหรือมุ่งความสนใจไปที่ความอดทน On the other hand, therapists do not have a chance to identify which general treatment approach is most suitable for different patients. The feedback they receive from their patients' ในทางกลับ long-term กันนัก outcomes บำบัด is ไม่มี sparse. โอกาสที่จะระบุวิธีการรักษาทั่วไปที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายข้อเสนอแนะที่พวกเขาได้รับจากผลลัพธ์ของผู้ป่วยในระยะยาวนั้นเบาบาง Delayed, or, usually, non-existent, and in any case too ambiguous to support learning from experience. Among medical specialties, ล่าช้าหรือมักจะไม่มีอยู่เลยและในกรณีใดๆข้อคลุมเครือเกินกว่าจะสนับสนุนการเรียนรู้จากประสบการณ์ among medical specialties, ท่ามกลางความเชี่ยวชาญทางการแพทย์ของแอนลิ anesthesiologists สตัน benefit from good feedback, because the effects of their actions are likely to be quickly evident. In contrast, ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์วิสัญญีแพทย์ได้รับประโยชน์จากการตอบรับที่ดีเพราะผลของการกระทำนั้นมักจะปรากฏชัดอย่างรวดเร็วในทาง in ตรงกันข้าม contrast, radiologists obtain little information about the accuracy of the diagnoses they make and about the pathologies they fail to detect.
ในทางตรงกันข้ามนักรังสีวิทยาได้รับข้อมูลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับความถูกต้องของการวินิจฉัยที่พวกเขาทำและเกี่ยวกับพยาธิสภาพที่พวกเขาตรวจไม่พบ Anesthesiologists are therefore in a better position to develop useful intuitive skills. If an anesthesiologist says, วิสัญญี I แพท have ย์ a จึงอยู่ใน feeling ตำแหน่ง something ที่ดี is กว่าใน wrong, การพัฒนาทักษะ everyone ที่ in เป็น the ประโยชน์ operating และใช้ room งาน should ง่า be ย prepared for an emergency. หากวิสัญญีแพทย์บอกว่าฉันรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติทุกคนในห้องผ่าตัดควรเตรียมพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉิน Here again, as in the case of subjective confidence, the experts may not know the limits of their expertise. อีกครั้งในกรณีของความมั่นใจตามอภิสัยผู้เชี่ยวชาญอาจไม่ทราบขีดจำกัดของความเชี่ยวชาญของตน An experienced psychotherapist knows that she is skilled in working out what is going on in her patient's mind and that she has good intuitions about what the patient will say next. และนักจิตอายุรที่มีประสบการณ์รู้ดีว่าเธอมีทักษะในการค้นหาสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของผู้ป่วยและเธอมีสัญชาตญาณที่ดีเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ป่วยจะพูดต่อไป It is tempting for her to conclude that she can also anticipate how well the patient will do next year, but this conclusion is not equally justified. เป็นเรื่องน่าดึงดูดสำหรับเธอที่จะสรุปว่าเธอสามารถคาดการณ์ได้ว่าผู้ป่วยจะทำได้ดีเพียงใดในปีหน้าแต่ข้อสรุปนี้ไม่สมเหตุสมผลเท่าๆกัน Short-term anticipation and long-term forecasting are different tasks, and the therapist has had adequate opportunity to learn one but not the other. การคาดหมายในระยะสั้นและการพยากรณ์ระยะยาวเป็นงานที่แตกต่างกันและนักบำบัดโรคมีโอกาสเพียงพอในการเรียนรู้สิ่งหนึ่งแต่ไม่อีกเรื่องหนึ่ง สั้น Similarly, a financial expert may have skills in many aspects of his trade but not in picking stocks, and an expert in the Middle East knows many things but not the future. ในทำนองเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจมีทักษะในหลายๆด้านของการค้าขายแต่ไม่ใช่ในการเลือกหุ้นและผู้เชี่ยวชาญในตะวันออกกลางรู้หลายสิ่งหลายอย่างแต่ไม่ใช่อนาคต The clinical psychologist, the stock picker, and the pundit do have intuitive skills in some of their tasks, but they have not learned to identify the situations and the tasks in which intuition will betray them. นักจิตวิทยาคลินิกคนเลือกหุ้นและผู้เชี่ยวชาญมีทักษะในการใช้สัญชาตญาณในงานบางอย่างของพวกเขาแต่พวกเขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะระบุสถานการณ์และงานที่สัญชาตญาณจะหักหลังพวกเขา The unrecognized limits of professional skill help explain why experts are often overconfident. ขีดจำกัดทักษะวิชาชีพที่ไม่ได้รู้จักช่วยอธิบายได้ว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญมักมั่นใจมากเกินไป Evaluating validity at the end of our journey, Gary Klein and I agreed on a general answer to our initial question, when can you trust an experienced professional who claims to heaven? การประเมินความถูกต้องเมื่อสิ้นสุดการเดินทางของเราแกรีไข่และฉันตกลงกันให้คำตอบทั่วไปสำหรับคำถามเริ่มต้นของเราเมื่อใดที่คุณสามารถไว้วางใจมืออาชีพที่มีประสบการณ์ซึ่งอ้างสิทธิในสวรรค์ Intuition. Our conclusion was that for the most part it is possible to distinguish intuitions that are likely to be valid from those that are likely to be bogus. ข้อสรุปของเราคือโดยส่วนใหญ่เป็นไปได้ที่จะแยกแยะสัญชาตญาณที่น่าจะใช้ได้จากสัญชาตญาณที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นการปลอมแปลง As in the judgment of whether a work of art is genuine or a fake,
you will usually do better by focusing on its provenance than by looking at the piece itself. ในการตัดสินว่างานศิลปะนั้นเป็นของแท้หรือของปลอมคุณมักจะทำได้ดีกว่าโดยเน้นที่มาของมันมากกว่าการดูชิ้นงาน If the environment is sufficiently regular and if the judge has had a chance to learn its regularities, the associative machinery will recognize situations and generate quick and accurate predictions and decisions. หากสภาพแวดล้อมมีความสม่ำเสมอเพียงพอและหากผู้พิพากษามีโอกาสเรียนรู้ความสม่ำเสมอของมันเครื่องจักรที่เชื่อมโยงจะรับรู้สถานการณ์และสร้างการคาดการณ์และการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำ You can trust someone's intuitions if these conditions are met. คุณสามารถเชื่อสัญชาตญาณของใครบางคนได้หากตรงตามเงื่อนไขเหล่านี้ Unfortunately, associative memory also generates subjectively compelling intuitions that are false. น่าเสียดายที่เหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันของหน่วยความจำยังสร้างสัญชาตญาณที่น่าสนใจเชิงวิสัยซึ่งเป็นเท็จ Anyone who has watched the chess progress of a talented youngster knows well that skill does not become perfect all at once, and that on the way to near perfection some mistakes are made with great confidence. ใครก็ตามที่ได้ดูความก้าวหน้าหมากรุกของเด็กที่มีความสามารถจะรู้ดีทักษะนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบในคราวเดียวและกำลังเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง When evaluating expert intuition, you should always consider whether there was an adequate opportunity to learn the cues. เมื่อประเมินสัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญคุณควรพิจารณาเสมอว่ามีโอกาสเพียงพอในการเรียนรู้ตัวชี้นำหรือไม่ In a less regular, or low validity, environment, the heuristics of judgment are invoked. System 1 is often able to produce quick คุณรู้จั answers กส to ภาพแวด difficult ล้อมที่มีค questions วามถูก by ต้องน้อยกว่าหรือ substitution. สม่ำเสมอ heuristics ของการตัดสินถูกเรียกใช้ระบบที่หนึ่งมักจะสร้างคำตอบอย่างรวดเร็วสำหรับคำถามที่ยากโดยการสร้างการแทนที่ In a less regular, or low validity, environment, the heuristics of judgment are invoked. System 1 is often able to produce quick ในส answers ภาพแว to ดล้อม difficult ที่มีความถูกต้อง questions น้อ by ยกว่าปกติหรือ substitution, ต่ำด้วย creating heuristics ของการตัด coherence สิน where จะ there ถูก is เรียก none. ใช้ระบบที่หนึ่งมักจะสร้างคำตอบอย่างรวดเร็วสำหรับคำถามที่ยากโดยการแทนที่สร้างความเชื่อมโยงกันที่ไม่มีเลย The question that is answered is not the one that was intended, but the answer is produced quickly and may be sufficiently plausible to pass the lax and lenient review of System 2. คำถามที่ตอบไม่ใช่คำถามที่ตั้งใจไว้แต่คำตอบนั้นถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วและอาจมีความเป็นไปได้เพียงพอที่จะผ่านแลกซ์และทบทวนระบบ2อย่างผ่อนปรน You may want to forecast the commercial future of a company, for example, and believe that this is what you are judging, while in fact your evaluation is dominated by your impressions of the energy and competence of its current executives. คุณอาจต้องการคาดการณ์อนาคตเชิงพาณิชย์ของบริษัทตัวอย่างเช่นและเชื่อว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลังตัดสินในขณะที่ในความเป็นจริงการประเมินของคุณถูกครอบงำโดยความประทับใจของคุณเกี่ยวกับพลังงานและความสามารถของผู้บริหารปัจจุบัน Because substitution occurs automatically, you often do not know the origin of a judgment that you, your System 2, endorse and adopt. เนื่องจากการทดแทนเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติคุณมักจะไม่ทราบที่มาของการตัดสินซึ่งระบบของคุณสนับสนุนและยอมรับเช่นกัน If it is the only one that comes to mind, it may be subjectively undistinguishable from valid judgments that you make with expert confidence.
This is why subjective confidence is not a หาก good เป็นสิ่งเดียว diagnostic ที่อ of ยู่ในใจอาจ accuracy, แยกไม่ออกจากการ judgments. ตัดสินที่ถูกต้องซึ่งคุณทำด้วยความมั่นใจจากผู้เชี่ยวชาญนี่คือเหตุผลที่ความมั่นใจตามอภิสัยไม่ใช่การวินิจฉัยที่ดีของการตัดสินที่แม่นยำ That answer the wrong question can also be made with high confidence. ที่ตอบคำถามผิดก็สร้างความมั่นใจได้สูงเช่นกัน You may be asking, why didn't Gary Klein and I come up immediately with the idea of evaluating an expert's intuition by assessing the regularity of the environment and the expert's learning history, mostly setting aside the expert's confidence? คุณอาจจะถามว่าทำไมแกรี่ไคลและฉันไม่คิดขึ้นมาทันทีเกี่ยวกับการประเมินสัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญโดยการประเมินความสม่ำเสมอของสิ่งแวดล้อมและผู้เชี่ยวชาญที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่กันความมั่นใจของผู้เชี่ยวชาญ And what did we think the answer could be? และเราคิดว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร These are good questions because the contours of the solution were apparent from the beginning. คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ดีเพราะโครงร่างของวิธีแก้ปัญหานั้นชัดเจนตั้งแต่ต้น We knew at the outset that ground commanders and pediatric nurses would end up on one side of the boundary of valid intuitions and that the specialties studied by Meal would be on the other, along with stock pickers and pundits. เรารู้ตั้งแต่แรกว่าสำหรับพื้นฐานผู้บัญชาการและพยาบาลเด็กจะจบลงที่ด้านหนึ่งของขอบเขตของสัญชาตญาณที่ถูกต้องและความพิเศษที่ศึกษาโดยมื้ออาหารจะอยู่ที่อีกด้านหนึ่งพร้อมกับคนเก็บสต็อกและผู้เชี่ยวชาญ It is difficult to reconstruct what it was that took us years, long hours of discussion, endless exchanges of drafts and hundreds of emails negotiating over words, and more than once almost giving up. เป็นการยากที่จะสร้างสิ่งที่เราใช้เวลาหลายปีขึ้นใหม่การอภิปรายเป็นเวลานานหลายชั่วโมงการแลกเปลี่ยนฉบับร่างของเนสอย่างไม่รู้จบและอีเมลหลายร้อยฉบับที่เจรจาเรื่องคำศัพท์และเกือบจะยอมแพ้มากกว่าหนึ่งครั้ง But this is what always happens when a project ends reasonably well. Once you understand the main conclusion, it seems it was always obvious. แต่นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเสมอเมื่อโครงการจบลงด้วยดีพอสมควรเมื่อคุณเข้าใจข้อสรุปหลักแล้วดูเหมือนว่ามันจะชัดเจนเสมอ As the title of our article suggests, Klein and I disagreed less than we had expected and accepted joint solutions of almost all the substantive issues that were raised. ตามชื่อบทความของเราใครกับฉันไม่เห็นด้วยน้อยกว่าที่เราคาดไว้และยอมรับการแก้ปัญหาร่วมกันของประเด็นสำคัญเกือบทั้งหมดที่หยิบยกขึ้นมา However, we also found that our early differences were more than an intellectual disagreement. We had different attitudes, emotions, อย่างไร and ก็ตาม tastes, เรายังพบ and ว่า those ความแตก changed ต่างในช่วงแรก remarkably ของ little เรา over เป็ the นมาก years. กว่าความขัดแย้งทางปัญญาเรามีทัศนคติอารมณ์และรสนิยมที่แตกต่างกันและสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อยอย่างน่าทึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา This is most obvious in the facts that we find amusing and interesting. Klein still winces when the word bias is สิ่งนี้ mentioned, ชัดเจนที่สุด and he ในข้อ still เท็จจริง enjoys ที่เรา stories พ in บ which ว่าน่าขบขัน algorithms or และน่าส formal นใจ procedures lead to obviously absurd decisions. ลูกค้ายังคงสะดุ้งเมื่อกล่าวถึงคำว่าออ่างคอควายติและเขายังคงชอบเรื่องราวที่อันอริถึงหรือขั้นตอนที่เป็นทางการนำไปสู่การตัดสินใจที่ไร้สาระอย่างเห็นได้ชัด I tend to view the occasional failures of algorithms as opportunities to improve them. On the other hand, I find more ฉัน pleasure มักจะ than มองว่า Klein does in ความ the ล้มเหลวเป็น comeuppance ค of รั้งคราว arrogant ของ experts โล who กอัน claim อริถึงเป็น intuitive โอกาส powers ใน in การปรับป zero รุง validity situations. ในทางกลับกันยัดพังดีพอใจมากกว่าใครในการมาของผู้เชี่ยวชาญที่หยิ่งพยองซึ่งอ้างอำนาจโดยสัญชาตญาณในสถานการณ์ที่ไม่มีความถูกต้อง In the long run, however, finding as much intellectual agreement as we did is surely more important
อย่างไรก็ตามในระยะยาวการค้นหาข้อตกลงทางปัญญามากพอๆกับที่เราทำย่อมมีมากกว่านั้นแน่นอน Important than the สำคัญ persistent emotional differences that remained. สำคัญกว่าความแตกต่างทางอารมณ์ที่คงอยู่ Speaking of expert intuition. พูดถึงสัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญ How much expertise does she have in this particular task? How much practice has she had? เธอมีความเชี่ยวชาญในงานนี้มากน้อยเพียงใด เธอมีการฝึกฝนมากแค่ไหน Does he really believe that the environment of startups is sufficiently regular to justify an intuition that goes against the base rates? เขาเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าสภาพแวดล้อมของสตาร์ทอัพมีความสม่ำเสมอเพียงพอที่จะพิสูจน์จากสัญชาตญาณที่ขัดกับอัตราฐาน She is very confident in her decision, but subjective confidence is a poor index of the accuracy of a judgment. เธอมั่นใจมากในการตัดสินใจของเธอแต่ความมั่นใจส่วนตัวเป็นดัชนีที่ไม่ดีของความถูกต้องของการตัดสิน Did he really have an opportunity to learn? How quick and how clear was the feedback he เขามีโอ received กาส on ได้ his เรียนรู้จริง judgments? หรือ ความคิดเห็นที่เขาได้รับจากการตัดสินของเขารวดเร็วและชัดเจนเพียงใด The outside view. มุมมองภาย A นอ few ก years after my collaboration with Amos began, I convinced some officials in the Israeli Ministry of Education of the need for a curriculum to teach judgment and decision-making in high schools. ไม่กี่ปีหลังจากที่ฉันเริ่มร่วมมือกับอามอสฉันก็โน้มน้าวเจ้าหน้าที่บางคนในกระทรวงศึกษาธิการของอิสราเอลถึงความจำเป็นที่ต้องมีหลักสูตรเพื่อสอนการใช้วิจารณญาณและการตัดสินใจในโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย The team that I assembled to design the curriculum and write a textbook for it included several experienced teachers, some of my psychology students, and Seymour Fox, then Dean of the Hebrew University's School of Education. ทีมที่ฉันรวบรวมเพื่อออกแบบหลักสูตรและเขียนหนังสือเรียนประกอบด้วยครูที่มีประสบการณ์หลายคนนักศึกษาจิตวิทยาของฉันบางคนและเห็นสุนัขจิ้งจอกมากกว่าคณบดีโรงเรียนการศึกษามหาวิทยาลัยฮีบรู After meeting, who was an expert in curriculum development. ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาหลักสูตร After meeting every Friday afternoon for about a year, we had constructed a detailed outline of the syllabus, had written a couple of chapters, and had run a few sample lessons in the classroom. We all felt that we had made good progress. หลังจากประชุมกันทุกบ่ายวันศุกร์เป็นเวลาประมาณ1 ปีเราได้สร้างโครงร่างโดยละเอียดของหลักสูตรเขียนบท 2-3 บทและได้ยกตัวอย่างบทเรียน 2-3 บทเรียนในห้องเรียนเราทุกคนรู้สึกว่าเรามีความก้าวหน้าที่ดี One day, as we were discussing procedures for estimating uncertain quantities, the idea of conducting an exercise occurred to me. อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เรากำลังคุยกันถึงขั้นตอนการประเมินปริมาณที่ไม่แน่นอนความคิดในการออกกำลังกายก็เกิดขึ้นกับฉัน I asked everyone to write down an estimate of how long it would take us to submit a finished draft of the textbook to the Ministry of Education. I was following a procedure that we already planned ฉั to นขอให้ทุก incorporate คนเขีย into น our ประมาณการ curriculum. ว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหนในการส่งร่างหนังสือเรียนฉบับสมบูรณ์ให้กระทรวงศึกษาธิการฉันกำลังทำตามขั้นตอนที่เราวางแผนจะรวมเข้ากับหลักสูตรของเราแล้ว The proper way to elicit information from a group is not by starting with a public discussion but by confidentially collecting each person's judgment. วิธีที่เหมาะสมในการดึงข้อมูลจากกลุ่มไม่ใช่โดยการเริ่มต้นด้วยการอภิปรายสาธารณะแต่โดยการรวบรวมคำตัดสินของแต่ละคนอย่างเป็นความลับ This procedure makes better use of the knowledge available to members of the group than the common practice of open discussion.
กระบวนการนี้ทำให้ใช้ความรู้ที่มีให้สมาชิกของกลุ่มได้ดีกว่าวิธีปฏิบัติทั่วไปในการอภิปรายแบบเปิด I collected the estimates and jotted the results on the blackboard. They were narrowly centered around 2 years. ฉันรวบรวมค่า The ประมาณ low end และ was จด one ผล and ลั a พธ์ไว้ half, บนกระดานดำ the high end 2.5 years. พวกเขาอยู่ตรงกลางอย่างหวุดหวิดประมาณ2 ปีต่ำสุดคือ1 เศษ 1 ส่วน 2 ปลายสูง2 เศษ 1 ส่วน 2 ปี Then I had another idea. I turned to Seymour, our จาก curriculum นั้นฉันก็ expert, มีความคิดอื่น and asked whether he could think of other teams similar to ours that had developed a curriculum from scratch. ฉันหันไปหาซีมอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรของเราและถามว่าเขาจะนึกถึงทีมอื่นๆที่คล้ายกับทีมของเราที่พัฒนาหลักสูตรใหม่ทั้งหมดได้หรือไม่ This was a time when several pedagogical innovations like new math had been introduced, and Seymour said he could think of quite a few. นี่เป็นช่วงเวลาที่มีการแนะนำนวัตกรรมการสอนหลายอย่างเช่นคณิตศาสตร์ใหม่และซีมัวกล่าวว่าเขาคิดได้หลายอย่าง Whether he knew the history of these teams in some detail, and it turned out that he was familiar with several. ไม่ว่าเขาจะรู้ประวัติของทีมเหล่านี้ในรายละเอียดบางอย่างหรือไม่และปรากฏว่าเขาคุ้นเคยกันหลายทีมแล้ว I asked him to think of these teams when they had made as much progress as we had. How long, from that point, ฉันขอ did ให้ it เขา take นึก them ถึ to งทีมเหล่า finish นี้ their เมื่อพวก textbook เขาก้าวหน้าเท่า projects? ที่เรามี พวกเขาใช้เวลานานแค่ไหนในการทำโครงงานหนังสือเรียนให้เสร็จ He fell silent. When he finally spoke, it seemed to me that he was blushing, embarrassed by his own answer. You know, I never realized this before, but in fact not all the teams at a stage comparable to ours ever did complete their task. เมื่อเขาพูดในที่สุดสำหรับฉันดูเหมือนว่าเขาจะเขินยกกับคำตอบของเขาเองรู้ไหมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกทีมในเวทีที่เทียบได้กับทีมของเราที่เคยทำภารกิจสำเร็จ A substantial fraction of the teams ended up failing to finish the job. ส่วนใหญ่ของทีมจบลงด้วยการล้มเหลวในการทำงานให้เสร็จThis was worrisome. We had never considered the possibility that we might fail. สิ่งนี้น่าเป็นห่วงเราไม่เคยพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่เราอาจล้มเหลว My anxiety rising, I asked how large he estimated that fraction was. RWL? ความ Citing วิตกกังวลของ T20, ฉันเพิ่มขึ้น about ฉันถามว่า 40%. เศษส่วนนั้นมีค่าประมาณเท่าใด By now, a WL pall of gloom was falling เมื่อ over พิจาร the ณาถึง room. T20 ประมาณ 40% เขาตอบถึงตอนนี้ความเศร้าหมองก็ตกลงมาทั่วห้อง Those who finished, I asked. How long did it take them? พวกที่เสร็จแล้วฉันถาม พวกเขาใช้เวลานานเท่าไหร่ I cannot think of any group that finished in less than 7 years, he replied, nor any that took more than 10.
ฉันไม่สามารถนึกถึงกลุ่มใดที่จบในเวลาน้อยกว่า7 ปีเขาตอบว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ใช้เวลามากกว่า10 I grasped at a straw. When you compare our skills and resources to those of the other groups, how good are we? และฟังเมื่อคุณเปรียบเทียบทักษะและทรัพยากรของเรากับทักษะของกลุ่มอื่นๆเราเก่งแค่ไหน How would you rank us in comparison with these teams? คุณจะจัดอันดับเราอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับทีมเหล่านี้ Seymour did not hesitate long this time. We're below average, he said, ซีมัวไม่ลัง but เลใจ not by นานในครั้ง much. นี้ This came as a complete surprise to เขา all ก of ล่าว us, ว่าค่าเฉ including ลี่ยต่ำแต่ไม่ Seymour, มาก whose prior estimate had been well within the optimistic consensus of the group. สิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราทุกคนรวมถึงซีมัวซึ่งการประมาณการก่อนหน้านี้อยู่ในฉันทามติในแง่ดีของกลุ่ม Until I prompted him, there was no connection in his mind between his knowledge of the history of other teams and his forecast of our future. จนกว่าฉันจะถามเขาไม่มีความเชื่อมโยงใดๆในใจระหว่างความรู้ของเขาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของทีมอื่นๆกับการพยากรณ์อนาคตของเรา Our state of mind when we heard Seymour is not well described by stating what we knew. Surely all of us, สภาพจิตใจของเราเมื่อเราได้ยินซีมอร์ไม่ได้อธิบายอย่างดีโดยระบุสิ่งที่เรารู้ knew that a minimum of 7 years and a 40% chance of failure was a more plausible forecast of the fate of our project than the numbers we had written on our slips of paper a few minutes earlier. But we did not acknowledge. รู้ว่าอย่างน้อย7 ปีและโอกาส 40% ของความล้มเหลวเป็นการคาดการณ์ชะตากรรมของโครงการของเราที่น่าเชื่อถือมากกว่าตัวเลขที่เราเขียนไว้ในกระดาษเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้แต่เราไม่รับรู้ What we knew. The new forecast still seemed unreal, สิ่งที่เรารู้ because we could not imagine how it could take so long to finish a project that looked so manageable. การคาดการณ์ใหม่ยังคงดูเหมือนไม่จริงเพราะเราไม่สามารถจินตนาการได้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเสร็จสิ้นโครงการที่ดูสามารถจัดการได้ No crystal ball was available to tell us the strange sequence of unlikely events that were in our future. ไม่มีลูกบอลคริสตัลที่จะบอกเราถึงลำดับเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตของเรา All we could see was a reasonable plan that should produce a book in about 2 years, conflicting with statistics indicating that other teams had failed or had taken an absurdly long time to complete their mission. ทั้งหมดที่เราเห็นคือแผนที่สมเหตุสมผลซึ่งน่าจะผลิตหนังสือได้ในเวลาประมาณ2 ปีซึ่งขัดแย้งกับสถิติที่ระบุว่าทีมอื่นล้มเหลวหรือใช้เวลานานอย่างไร้เหตุผลในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ What we had heard was base rate information, from which we should have inferred a causal story, if so many teams failed, and if those that succeeded took so long. Writing a curriculum was surely much harder than we had thought. สิ่งที่เราได้ยินคือข้อมูลอัตราฐานซึ่งเราควรอนุมานเรื่องราวที่เป็นสาเหตุหากหลายทีมล้มเหลวและหากทีมที่ประสบความสำเร็จใช้เวลานานมากการเขียนหลักสูตรก็ยากกว่าที่เราคิดไว้มาก But such an inference would have conflicted with our direct experience of the good progress we had been making. The statistics that Seymour provided were แต่ treated การอ as นุมาน base ดังก rates ล่าว normally จะขั are ดแย้ง noted กับ and ประสบการ promptly ณ์ตร set งของเรา aside. เกี่ยวกับความก้าวหน้าที่ดีที่เราทำสถิติที่ดูเหมือนให้มากกว่านั้นถือเป็นอัตราฐานโดยปกติจะมีการบันทึกไว้และกันไว้โดยทันที We should have quit that day. None of us was willing to invest 6 เรา more ควรจะ years เลิก of กันในวัน work นั้น in a project with a 40% chance of failure. พวกเราไม่มีใครยินดีลงทุนทำงานอีก6 ปีในโครงการที่มีโอกาสล้มเหลว 40% Although we must have sensed that persevering was not reasonable, the warning did not provide an immediately compelling reason to quit. แม้ว่าเราจะต้องรู้สึกว่าความภาค
พียงนั้นไม่สมเหตุสมผลแต่คำเตือนไม่ได้ให้เหตุผลที่น่าสนใจในทันทีที่จะเลิก After a few minutes of desultory debate, we gathered ourselves together and carried on as if nothing had happened. The book was eventually completed 8 หลังจาก years ถกเถียง later. กันอย่างสบประมาทไม่กี่นาทีเราก็รวมตัวกันและเดินต่อแปลกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนังสือเล่มนี้เสร็จสมบูรณ์ในที่สุด8 ปีต่อมา By that time I was no longer living in Israel and had long since ceased to be part of the team, which completed the task after many unpredictable vicissitudes. เมื่อถึงเวลานั้นฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในอิสราเอลอีกต่อไปและเลิกเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ทำภารกิจนี้สำเร็จไปนานแล้วหลังจากเกิดความผันผวนที่คาดเดาไม่ได้มากมาย The initial enthusiasm for the idea in the Ministry of Education had waned by the time the text was delivered and it was never used. ความกระตือรือร้นในขั้นต้นสำหรับแนวคิดในกระทรวงศึกษาธิการลดลงเมื่อถึงเวลาที่ข้อความถูกส่งและไม่เคยใช้ This embarrassing episode remains one of the most instructive experiences of my professional life. I eventually learned 3 lessons from it. ตอนที่น่าอายุนี้ยังคงเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ให้ความรู้มากที่สุดในชีวิตการทำงานของฉันในที่สุดฉันก็ได้เรียนรู้3 บทเรียนจาก The มัน first was immediately apparent. I had stumbled onto a distinction between 2 profoundly different approaches to forecasting, which Amos and I later labeled the inside view and the outside view. อย่างแรกปรากฏชัดทันทีฉันได้สังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างวิธีการพยากรณ์2 วิธีที่แตกต่างกันอย่างลึกซึ้งซึ่งต่อมาฉันกับเอมอสได้ระบุมุมมองภายในและมุมมองภายนอก Second lesson was that our initial forecasts of about 2 years for the completion of the project exhibited a planning fallacy. Our estimates were closer to a best-case บ scenario ทเรียน than ที่ to a 2 คือการ realistic คาดการณ์เบื้อง assessment. ต้นของเราประมาณ2 ปีสำหรับความสมบูรณ์ของโครงการแสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดในการวางแผนค่าประมาณใกล้เคียงกับสถานการณ์กรณีที่ดีที่สุดมากกว่าการประเมินตามความเป็นจริง I was slower to accept the third lesson, which I call irrational perseverance, the folly we displayed that day in failing to abandon the project. Facing a choice, we gave up ฉันยอม rationality รับบท rather เรียน than give นั้น up the ช้ากว่า enterprise. ซึ่งฉันเรียกว่าความภาคเพียรที่ไม่มีเหตุผลความโง่เขลาที่เราแสดงออกในวันนั้นด้วยการไม่ละทิ้งโครงการเมื่อเผชิญกับทางเลือกเราละทิ้งความมีเหตุมีผลมาก